วันนี้ก็บุดีนะครับพอดีตื่นเช้ามาก็น่าจะเจอแล้วแหละนะครับผมคือพาร์ทเอลไซนั่นเองนะผมยังไม่ได้ดูนะอ่ะมาดูกันนะครับวิดีโออันไหนอันนี้ไงนะครับผม Exile. You have Exile wandered far to arrive at the shores of my lake. I like A hidden realm I have overseen for longer than time itself. These Ultimate watersยังไงไม่รู้ harbor deadly secrets. Secret Rayclast is reflected here. Reassemble it as you see fit. อ๋อไม่เอาเลยครับเดี๋ยวนะ But the mirror distorts reality. Beware the image that strikes back. ได้ชาลิลี่พอนิวเป็นดีนึงพิกเตอร์เป็นอาชิมิสรีเวิร์กบียอนรีเวิร์ก มันจะรีเวิร์กไว้หมดเลย You exile. Will you endure? รีเวิร์กหมดเลย Drown. อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมวันที่19ที่3เนาะก็วันที่19ตอนเช้าได้เล่นนะ In the Calandra Challenge League, you will ดูวัน travel ที่ to the 20 mirrored lake that ไม่ดูนะ granted Calandra her powers of reflection. อย่างของคุณคิดอีก We want you to experience the story for yourself, so I'll avoid spoiling the details here. When you get to explore the league spoil nextเลย week, you'll find out more about Calandra and her motivations. Your experience with Calandra so far is probably of her coveted mirror, ใช่ which เป็นกระจก duplicates ใช่ items by reflecting them. The lake itself has the power to reflect entire encounters from elsewhere in Rayclast. As you explore the lake, these reflections emerge from its mirrored สุด surface. ขึ้นมา Sometimes these reflections are encounters with hordes of monsters. And sometimes you'll encounter extremely powerful foes, reflected from elsewhere in Rayclast. เดี๋ยวนะแล้วมันจะมีมอดพวกสะท้อนบอก Often, reflections involve league content, such as this encounter with a Harbinger boss. As you play through the league, you'll occasionally encounter a set of columns protruding from the ground, with a mirrored tablet on top. This tablet invites you to construct a custom set of encounters at the Lake of Calandra, offering a series of different reflections to place in whatever วันนี้ layout ใส่ you เข้าไป wish. Each of these reflections represents an encounter that you must defeat when you next travel to the lake. Once you have assigned a reflection to every location on your mirror tablet, which will take a few areas, you can open a portal to the Lake of Calandra itself. เสียงทำดีอะ There you will get to experience these reflections of Rayclast as Calandra manifests each encounter you have chosen. But as you push farther out onto the lake-shrouded waters, you will find each encounter to be more difficult but more rewarding. This difficulty value counts up by 1 for each location away from the entrance the ของดี encounter ขึ้น is. นะครับผม Players wanting the best rewards will try to engineer tablets that have long, windy strings of encounters, reaching very high difficulty values by the end. To do this, there are occasional options that can be chosen which allow you to move and swap the entrance, reflections, and water tiles on the tablet. มิงเกอร์จะเป็นของที่ดีที่สุดยังไง Additionally, as you progress through the league, you'll be able to unlock special abilities that let you manipulate the options you have available on each tablet. If you don't like any of the choices available to you, you can earn the ability to skip picking one entirely. The next ability is even stronger. It lets you re-roll the list of options so that you can immediately pick another one.
เลือกชุดใหม่ทันทีเลย Finally, you can earn the ability to exile a choice entirely. For the rest of this tablet, that choice will no longer appear. นั่นน่ะคล้ายๆ Once you reach maps, you'll be able to itemize your mirrored tablets so that they don't have to be played immediately. อะไรหลาย They ๆอย่าง can ผ be สม stored กัน for later or traded with other players. อ๋อเอาไปแลกได้ด้วย As you visit the Lake of Calandra to attempt your mirrored tablets, there are many types of rewards you can find. An encounter that is based on a past league implicitly grants the rewards from that league, but with extra juice so that you're not missing out on bonuses you'd have obtained if your Atlas tree applied to the lake. Other encounters that aren't based on past leagues generally yield a reward chest that rises out of the lake when you complete the encounter. Certain reflections grant you access to a new variation on rare items, exclusive to the Calandra Challenge League. When you complete the encounter, you'll get access to some reflecting mist, which presents you with a difficult choice. อ๋อได้มีเรื่องมาหนึ่ง It generates a rare ring or amulet with an unusual set of mods. Some are very high, and some are very negative, which hurt your character. อ๋อ The item is then duplicated, with a reflected copy having inverse mods. Negative ones are now positive, and vice versa. อีกฝั่งหนึ่งคืออีกฝั่งหนึ่งดีอีกด้านหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวใช่ are โอ้โห positive ดี and ว่ะ vice versa. The amount that all of these mods are scaled up by is based on the difficulty of the encounter you just completed. You may only pick one of these items to keep. แต่เป็นมิลเลอร์นะข้อเสีย It'll often be a tough choice, with each item having its own strong pros and cons. But sometimes you'll be offered an item where the negative mods aren't downsides for อ๋อ your ไม่ build, ส่งผลเสีย and the juiced up positive mods are very attractive. There are also some special new jewelry base types that you can rarely receive from this process. อ๋อมีโอกาสเล็กน้อยที่ปรากฏทำด้วย One rare and difficult encounter rewards you with an advanced version of this crafting process. It allows you to bring your own ring or amulet, distorting and reflecting it with the same process described before. อ๋อแต่ว่าไม่เชิงว่ามิล The เลอ mods ร์ are scaled up in value and some are เอา randomly ลูกผมมัน negated. จะติดลบถูกปะ The reflected copy has the ใช่ inverse set นะ of negations. It will แสดง certainly ว่า be ถ้า tempting เกิด to มี gamble มอด with some ที่ of your แย่ best jewelry to try to double อยู่ the ใน values that really matter for your build and แหวน negate ของ the เรา ones เล you ยนะ don't care about. ไปยัดใส่เข้าแล้วย้อนกลับอีกทีดีเหมื If อน you're กัน very lucky, you may find a special league exclusive unique ring แหว at น the lake. Calandra's touch mirrors the effect of your other ring. ฮะ The Calandra Challenge League has something for everyone. Yeah. It's an out reflect you ordering the lake. Calandra's touch จะสะท้อนผลของแหวนอีกวงของคุณอ๋อคือแหวนอีกข้างอย่างเงี้ย mirrors the effect of your other ring. สะท้อนแหวนอีกข้างโอเค The Calandra Challenge League has something for everyone. It's an out-of-area combat league where you build your own sequences of encounters. It lets you fully dictate your desired level of risk and reward and fully customize what content เออ you ดี play. กว่านั่นเยอะ It นะ features a powerful ดีกว่า crafting ที่ system, เยอะ valuable rewards, and offers a Sentinel glimpse into ค the วามรู้สึก lore ผ of ม one นะ of Path of Exile's most iconic อีก characters. เซนเทเนียลมันไม่ We can't สามารถ wait to เลือก play ที่ it จะ with you ต่อ next สู้ week. ได้เว้ยมันกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นจุดที่แย่อะตอนที่ พอจะบวกใช่ไหมเราต้องกดมันแล้วมันกลายเป็นว่าเราเลือกไม่ได้บางทีมันเจอมอดที่แล้วมอนอ่ะเจอมอนเนมิสิตด้วยนะครับลีกที่แล้วมอดของมอนอ่ะเป็นมอดใหม่ด้วยทำให้ตอนต้นลีกโหเหนื่อยมาก In every expansion leading up to Path of Exile เปิดให้เล่นผ่านแอคไซส์2เฮ้ย 2's release, we'll be improving Path of Exile's endgame with new content to explore and new ways to customize your endgame experience. In the Lake of Calandra expansion, we're introducing Atlas Memories. Atlas They Memory aren't a league feature, they're part of the core game, affecting standard and persisting on เดี๋ยวนะมันเป็นอะไรนะ memories. They aren't a league มันไม่ได้เป็นคุณสมบัติของลีกแต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเก feature, มหลัก they're โอ้ part of the core game, affecting standard and persisting once the Calandra League has ended. In maps, you'll very rarely find a memory item, which represents a set of memories that an NPC has about their past. Something special happened to them while exploring maps, and you're able to experience those events for yourself. Let's have a look at a couple of examples. In this Atlas memory, Kirik tells you about the time that he stumbled across a staging ground for a Harbinger invasion of Rayclust. Each successive map you play in the sequence has more and more Harbinger portals and invaders that you must deal with. อ่าฮะ This is a memory of Nikos, where he entered a sequence of maps that were entirely consumed by permanent breaches, like a Breach Lord's domain. He survived to talk about it, but will you?
คุณจะรอดไหม Right-click a memory and apply it to a completed map on your atlas. It'll mark out a series of adjacent maps that the atlas memory will span. ให้ตามเหรอ When you next talk to the relevant NPC in your hideout, they'll tell you about their recollections and will allow you to start exploring the memory. Each map in the sequence is provided for free by the NPC, and you'll be able to roll it like usual before running it. อ๋อจะให้แมปนั้นฟรีเลย Because these maps are memories of the NPC, they are not affected by your atlas tree. However, the content is generally as difficult and rewarding as a fully specialized atlas tree would cause it ผม to นึก be. ว่าต้องไปหาแมปมาเปิดอีกแต่ทำไม Each ให้นิโก้ successive เปิด map in the sequence gets harder and more rewarding as the memories intensify. While memories are tradable, they're also very rare and valuable, so you'll เดี๋ยว probably นี่มัน want to เป็น complete them yourself เอา if จ you ริงๆไอ้ can. นี่ดีกว่าไอ้คาราด้านั่นเองเมื่อกี้นะ For players who love lore, Atlas memories help expand on the backstory of key NPCs. For players wanting to try out different league mechanics at quite high levels of juice that they haven't specialized their Atlas for, memories let them do this without a bunch of respecking. And for everyone else, Atlas memories are a great way to earn some valuable items, if you're strong enough to complete them. อ๋อหาแต้มในนั้น The Lake of Calandra expansion also contains a new unique map that เฮ้ย I'm quite excited อัลติ about. เมตัมว่ะ The Trial Master is back. This boss from Ultimatum, and more importantly, the unique items he drops, have been sorely missed and will be making a return as the unique, Tower of ดีว่ะ Ordeal's unique map in Lake of Calandra. This map can be created by completing difficult endgame ยัง Val ฆ่ามันไม่ได้เลยนะผมอะแต่เกือบ We've เลยนะ not forgotten ผ about ม the ว่ามัน rest ไม่ of ได้แข่ง Ultimatum มาก and a เลย specific แต่แบบ plan for how it'll return in the future. ช่วงต้นเกมอะไปเจอมันแล้วแบบ Whenever เหนื่ we're อย improving Path of Exile's endgame, we take every opportunity we can to add new variations of เฮ้ย rewards that you can กลับมา find. อีกแล้ว We don't want to say too much about how these are acquired, but in this expansion, it's possible to very rarely find special foil versions of any ใน pinnacle แบบ boss ฟอย unique สุดพิ item. เศษฮะ These have the same stats as regular ones, but are certain to be highly prized by collectors or wealthy players wanting to show off. ฮะ The Lake of Calandra expansion contains 14 new 14 unique ชิ้น items. เลยเหรอ In addition to the Calandra's Touch Ring that is exclusive to the Cepha- Calandra Challenge League, we have introduced a mi- new endgame pinnacle boss reward, a supporter unique, the Tower of Ordeal's unique map, 6 new Grand Spectrum Review. jewels, and even แกรน some สเปก leveling ตัม uniques. The first we're มี showing you คน today เดาว่า is แห Soulless วนแกรนสเปกตัมมานะผมก็ล้ำอยู่เหมือนกันอันแรกนะ ได้อีเวชั่นเอเนจีเคออสรีสแตนแกรน1โซอิสแต็กฮิตยูนิคแอนิเมโนมอร์หาเป็นโซลอดโซแกรนโซเอเตอร์ไปอยู่โซคืออะไร Ascension, a pair of gloves designed by Zizaran. เดี๋ยวถุงมือออกแบบได้ They ที่ต drop ลาด from ด้วย the Uber Elder. Soul Eater is a very powerful buff, but it is usually hard to เป็นบัฟที่ส่งพลังobtain in boss fights. This unique grants you the ability to gain stacks of Soul Eater when you hit a unique enemy, but also makes you lose those stacks if you aren't near one. อ๋อต้องอยู่ใกล้ยูนิค Ghost Wraith is a leveling unique which allows you to play as an ที่เคออสสวย almost pure energy Oi. shield เสื้อนี้อาจจะเป็นเสื้อ character ต้นเก during มได้ early ดี parts นะ of the campaign. We'll reveal the other new unique items in this expansion over the next week. ยูนิค Path ไอ of เทมพ Exile ลัง has a lot of unique items in its core drop pool, over 700 in fact. We feel that there are two big problems with unique items at the moment. The first is that you find too many, and the second is that they are generally pretty useless when you do. ใช่ Sure, there are some powerful endgame or build enabling uniques that feel amazing to find, but the majority of unique items found throughout the game are rarely actually useful to you. In the Lake of Calandra expansion, we have made a lot of changes here. ปรับเปลี่ยนWe have reduced the overall drop rate of uniques throughout the game and have rebalanced and overhauled over 100 existing unique items, with an emphasis on uniques in the core drop pool, including leveling uniques and some endgame uniques. You're going to find unique items less frequently now, but when you do, they're going to be a lot more punchy. Nectar's Lantern has been completely changed from the ground ไอบีฟอร์ไม่ดูแล้วมันกลายเป็นเวทตุนเมดแล้วไอ้เหี้ยฟิสิคอล up. Previously, it was trying to allow you to play a hybrid attacker and spellcaster, but it didn't really work very มัน well. กลายเป็นไฟเดี๋ยว With the new design, it's a lot more elegant and delivers on this goal by simply granting high damage and the Battle Mage effect, so that your weapon damage is added to your spells. Thousand Ribbons is an example of an item where we merely needed to
อือหือเป็นวิวก็10 แทนวิวนะต้องการ tweak values on the existing mods to make พ it อ a กัน lot นี่ห better. ว่าแต่ว่ามัน We ปรับ want mod ไม่ value ดี rolls ขึ้น to ทีเดีย matter ว more, and this item now ปรับไม่ showcases ไฟ that well. กับโคและอะไรยิ่งดีขึ้น If you find a high rolled one early on, you're probably not replacing it for a long time. ใช่ Malachi's Blood Simula was trying Magic to deliver the Blood เหมือน Mage เดิม fantasy by allowing you to spend life อู้ to ส cast เป your ล spells. แฮป This was meant to be special because the Blood Magic keystone was far away from the Witch starting location on the skill tree. Unfortunately, this item wasn't really powerful enough to justify its use. It has now been overhauled, and alongside Blood Magic, it grants a powerful multiplicative damage boost. ดีอันนี้ดี ช่วงต้นเกมดี With over 100 uniques rebalanced in this way, your play experience is now punctuated by quite large bursts of power when you find one. We'll continue to examine the power level and rarity of more unique items in subsequent expansions. The Here's Lake a of skill. Calandra expansion includes 3 new skill gems and โอ 1 new เค support gem. ยังมีนะ Alchemist's Mark is a new mark skill. Igniting or poisoning the marked target creates การสร้างสถานะลูกไฟหรือพิษต่อสู้ burning or caustic ground underneath them, based on the damage of the strongest ignite or poison on the enemy. The damage of the ground effects also scales with Curse and Mark effect, providing a non-standard way to scale your build's damage. Hitting the marked target also refills some of your flask อ๋อ charges. ทำให้ This new skill opens up an รอบๆ extra source of เกิดพิษ damage for ignite or poison-focused characters, ต่อเนื่องเลย especially นะ for ไม่ได้ ignite แบบว่า builds that want an alternative to flame surge ข้อดีก็ or คือ poison builds มัน that เหมาะ cause กับ fewer การ higher ฆ่า damage poisons. ยูนิคเลย This high-level หรื build อฆ่า uses กอง Flame Blast with แต่มันแบบ 100% of the damage converted to chaos to inflict huge poisons on enemies. When อ๋อ Alchemist's Mark ดา is เมจแรง cast ขึ้น on ด้ an วย enemy first, that enemy drops caustic ground when it's poisoned, scaled by those big Flame Blast poison hits, melting everything into a puddle. Galvanic Field is a new shock-themed spell. When used, you gain a buff, granting a small bonus chance to shock. When you next shock an enemy, the buff is consumed and the enemy becomes energized, repeatedly zapping themselves and nearby targets, a lot like Ball Lightning. โกอะไรนี่ If the energized enemy dies, then the energy sits at their location and continues to zap things. Galvanic Field's area of effect อ๋อ and มันเหมือน zap ไป damage ติด scale ช็ with อ the ก strength มา of ก the ขึ้น shock on the target. While Galvanic Field is great for any build that shocks, you can even fully build around it, and use a skill with increased shock effectiveness like Arc to shock enemies and kill them with a ball of death. Lightning Conduit Lightning Conduit is another new shock-themed spell. A wave propagates out from the target location, causing lightning bolts to strike all shocked enemies in a large area. The damage is scaled by the strength of the shock on each enemy. Lightning Conduit cannot itself shock and won't hit non-shocked enemies at all, so the challenge with this skill is to find a way to consistently apply powerful เป็น shocks ส to your กิล 2 เว targets อีก to แล้ว make the most of มันจะ Lightning ดีเหร Conduit's อ high damage potential and คือ area ส of กิล 2 effect. เวหมายถึงว่า ต้อง This ต้องใส่ high-level ต้อ build ง uses wave ต้องใส่สกิล 1 ก่อน แล้วถึงจะมีสกิลมาช็อต conviction to shock enemies before casting เห็นไหม Lightning น่ะ Conduit until 2 they're เวเห็นไหม obliterated. For เป็น long สกิล fights, it 2 เว can เหมื employ อน Galvanic ซาเลม Field อ่ะ to create a constant source of lightning damage. ไม่ใช่ 2 เว 2 ครั้งแบบเนี้ย มันจะดีเหรอ เอาจริงๆ Last มัน but ไม่ได้ not ดี least, Overcharge Support is a new support เกี่ยวกับ gem ไฟ that ฟ้าทั้งนั้ causes นนะ supported skills ที่ to มี deal less damage, but makes them inflict much stronger shocks and grants them a higher chance to shock. Overcharge lets many different lightning skills create powerful shocks. Use this to take advantage of Shock's large damage multiplier or to activate Lightning Conduit and Galvanic Field. As Path of Exile expands, we often revisit previous leagues, reworking them so they จะ stay ยกเพื่อให้ relevant มัน and สำคัญ engaging. แล้ว In Lake of Calandra, we are targeting 3 such leagues: Arch Nemesis, Beyond, and Harvest. The larger context here is that we've been re-examining what role rare and magic monsters have in Path of Exile. The introduction of Arch Nemesis modifiers as the monster mod pool prompted quite a lot of discussion about how often you should encounter rare and magic monsters, how difficult they should be to kill, and how rewarding their death should be. Previously, League content made fights hard by spawning a lot of rare monsters. A whole lot. In some cases 6 to 8 times Yeah. the normal rate of rare monsters. เดือดจริงอันเนี้ย
Now that we นะ have better มึงรู้ mods นะมึง available ไม่ to แก้ make นะ fights against rare monsters individually challenging, we have gone through the whole game and normalized the rate that rare monsters are spawned at. Some leagues had quite large reductions in spawn rate. You won't encounter situations with dozens of rare monsters on screen at once anymore. Alongside this reduction of how many rare monsters you'll face, we have improved their rewards and made sure that they scale with both difficulty of the encounter and any item rarity or quantity bonuses that you have. During the campaign, you'll only encounter 1 and 2 mod rare monsters. The 2 mod encounters are a bit harder and have better drops. In maps, you'll stop encountering 1 mod rare monsters entirely, and will mostly encounter 2 and 3 mod rare monsters. It'll also be possible to encounter 4 mod rare monsters again. Not only are the มันก็ innate ยัง item เอา drop bonuses scaled up วัดไอ้พวกนี้ significantly มา on ใส่อยู่ monsters ดี with many mods, but we have made these challenging encounters Let me see. rewarding in another way too. About a third of the more powerful arch-nemesis modifiers now use a special reward conversion system. For example, if you defeat a monster with a corruptor mod, all of its drops become corrupted. The Solaris Touched mod converts all of its item drops to maps. อ๋อดีว่ะแบบเนี้ยดีเปลี่ยนทุกอย่าง The ให้เป็นแบบ Katava ซะ Touch mod will cause the rarity of its drops to be That's all. upgraded by 1 tier, so magic becomes rare, rare becomes unique, and so on. If you're lucky, you can find these conversion modifiers on both the 3rd and 4th mod of a rare monster. This causes them to stack together. So if you kill a 4 mod rare monster with both the Entangler and Katava Touched mods on it, its heavily juiced drops will also be converted to jewels with their rarity upgraded by a tier. Due to the high amount of inherent item rarity that 4 mod rare monsters have, this may result in several unique jewels dropping. This conversion system is fully compatible with your item rarity and quantity bonuses, as well as the drop bonuses from all other arch-nemesis mods. Going forward, we want to make sure that a lot more item reward mechanics scale with your character item bonuses. Get your Magic Find characters ready. As a result of this system, when you do encounter a rare monster with many arch-nemesis mods, you are well rewarded for the difficult fight. We have also been listening to feedback about the arch-nemesis mods that can spawn on magic monsters. Too many of them had external visual clarity issues like on-death effects. We have toned these down on magic monsters so that more of them are stat-based bonuses that aren't so spammy. Encounters that spawn a series of magic monsters now make sure to preserve the same arch-nemesis modifiers between the monsters rather than rolling a different one for each monster. This will further help keep the game state understandable in hectic situations. Beyond was introduced in August 2014, initially as a hardcore-only challenge league. It's 8 years old now and certainly has several issues. Firstly, the art. Have you ever really taken a close look at a Beyond demon? It is literally a bandit from Act 2, dunked in red paint. The second issue is its balance. The number of magic and rare monsters spawned is so much higher than the rest of the game, and whatever problems that resulted in before are magnified now that rare monsters are meant to be more difficult. Beyond also spawns way too many unique bosses, which causes its own set of issues. In Lake of Calandra, we have given Beyond much more than a fresh coat of paint. The Scourge have taken over the realm of the Beyond demons. The old bandit Beyond demons are gone. Summoning monsters from Beyond will now summon Scourge monsters and bosses. We have completely rebalanced the rate that Beyond monsters and bosses spawn at so that it's appropriate for modern Path of Exile. ไอ้บอสนี่ออกมาแทนเหรอ The new Beyond monsters can now occasionally drop the Scourge League's tainted currency items that allow you to modify corrupted บอสใน items. นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว We've นะ also completely มึงจะยัด revamped ทุกอ how ย่างใน harvest เกมนี้ไม่ได้นะมึงจะเอาไอ้นี่กลับมาอีกแล้วเหรอ We've also completely revamped how harvest crafting works. เอาวิ Rather ยอน than being presented with a เอาอย่างอื่ selection น of ไปแทนวิ crafting ยอนเลยเหรอ options that must be used ให้ immediately, ออก you นี่ now ก่อน receive มา itemized tradable life เฮ้ย force แต่ of มัน the ดีนะแต่แบบ appropriate color. ของมันแกฟื้นมากเลยเรื่องเนี้ยลีกเนี้ย This life force can be used later, in your own time, at the Hoarder crafting bench in your hideout. Its crafting options are now priced in terms of this itemized life force currency. Tier 4 bosses are now encountered much more frequently and can drop a key to fight a Shabi. She yields special life force which can be used for a specific set of crafts. นะครับบอสปั๊บ We have rebalanced all harvest crafts for the new system and have removed a bunch of filler crafts and some ones with deterministic outcomes that were incredibly RNG gated before. ฮะ Some crafts that อ๋อต้องใช้เงินด้วยรอบนี้นะครับผมนะ
provided access to exclusive content ไม่ต้อง like ค the รับ special ไม่ได้ offerings to นะ the goddess have been removed because these items can now be found in more appropriate locations elsewhere in the game. ครับรั The วๆไม่ result ได้ of these changes is that when you complete a harvest, you aren't presented with 30 crafts which must either be used immediately or unsafely traded to some player you found on a community Discord server. อ๋อ It also means that every bit of life force you receive is going towards a craft that you ทีเนี้ย actually มัน want จะ to เป็น use แบบว่าขายฮาร์เวส one of your items ได้ปะ when วะ you're ready to use it. ขายไม่ Your ได้ห interaction รือ with เปล่า a sacred grove is now far simpler as well. Just enter, pick your plots, defeat คื the อ monsters, and get on with your match. ถ้าถึงให้เพื่อนกดได้เพื่อนก็ต้องมีของด้วย Like with Arch Nemesis and beyond, we have also addressed the monster composition of Harvest's fights, so that it doesn't contain too many rare monster mods and so that it is of appropriate difficulty for its rewards. In addition, the rewards for Harvest now scale with map quantity and pack size, incentivizing you to juice your maps. 11 ดับเจ็ด Previously, the crafts you received were not scaled up at all if you played a harder map. Last week, ดีนะอันนี้ดี we posted this expansion's character balance manifesto, which detailed the many changes we're making in Lake of Calandra. There are plenty more changes, which we will include in the full patch notes that ไอ้ will be เชี่ยมึง posted ยังเปลี่ยน after อีก this เยอะกว่า live นี้ stream. อีกเหรอเนี่ย But on this stream, I'd like to talk about a few specific areas: Minion Itemization, Exalted and Divine Orbs, and the Trickster Ascendancy Class. Historically, minion builds have not been particularly reliant on the stats of their เอาไอ items. เทม Most of the power of their minions came from their skill and support gems. This led to a few problems. Firstly, it gave them a bit of a free ride compared to most other character builds. And secondly, it meant that it was hard for minion players to actually specialize their character to be really, really good. We want to solve both of these problems in this expansion. Path of Exile is a game about items, and that means that you will now be strongly rewarded for finding items that make your minions better. It also means that, like with other builds, if you find good items, you'll be far more damaging and survivable than before. We described a variety of minion changes in last week's Character Balance Manifesto. Today I want to show you the new base item types we have added to help your minion itemization. We've added a new ring base type, อ๋อ the Bone ที่ Ring. เนิร์ฟลง This ring has ไปเพิ่ม implicit ในนี้ minion แทน elemental เห็น resistances ไหม and can roll minion อย่างที่ผม related บอก mods. We've added level 20 and 50 พึ่งพา versions ข of อง the มากขึ้น Convoke. These new base types can be added to the pool available to the. We have repurposed the bone themed minion ใช่ไหม related เพิ่ม mods. เลือดอ๋อสกิลบวกหนึ่งอ๋อนั่นแหละว่าทำไมเนิร์ฟ Alongside the Can up stable of and existing unique items, there's now quite a lot more base type support for minion characters, and good mods on those base types can stack up to some pretty currency items in Path of Exile: Divine Orbs and Exalted Orbs. These actually have the same drop rate, but Exalted Orbs are worth so much more in trade ใช่ because there's no easy vendor recipe for them, and because they're consumed when you craft certain meta mods onto items. Out of these two currency items, we would actually prefer the Divine Orb effect to be rarer, so that unique items with good rolls matter more, and so that players can exalt craft their items more frequently. อ่าฮะเอกจะดรอปมาก We ขึ้ are นนะ making two changes that will impact this. Firstly, we are changing the cost of crafting meta mods so that they cost Divine Orbs rather than Exalted Orbs. Secondly, we are changing the 6-link vendor recipe to grant 20 Orbs of Fusing rather than a Divine Orb. This change will result in Exalted Orbs being far more available for crafting, and Divine Orbs less available for re-rolling mods on items. It'll certainly be interesting to see what the de facto trade currency becomes next league. เหมือนเกรินไว้นะ Items. เหมือนเกรินไว้ว่าลีกถัดไปจะใช้เงินตาอะไรในการแลกเปลี่ยนเป็นหลัก เกรินไว้ด้วยเนี่ยเกรินไว้ด้วยเนี่ยพิกเตอร์ Next, มา I'd แล้ว like to talk about the Trickster Ascendancy Class. We haven't been happy with the state of this Ascendancy Class recently. While it used to be quite powerful, we moved its defining feature, Ghost Dance, onto the ก่อน main เดิน passive ใจเอาอ skill อกไป tree. ฮะ Since then, it has had a confused identity and hasn't met the power level of the other Ascendancy classes. In this expansion, we have reworked the Trickster with a focus on establishing thematically appropriate defenses and ways to manipulate speed. One step ahead allows the Trickster to manipulate time in an action interesting speed. way. Enemies are slower than normal and cannot have their action speed raised above this value, such as through an acceleration shrine. Conversely, the Trickster is faster by default and cannot have action speed lowered below this value.
effectively making them immune to effects that lower action speed such as freeze, chill, or temporal chains. Spellbreaker ties together spell suppression and energy กับ shield โล in ก a พลังงาน powerful way. เหมือนกันเปลวซับบ Spellbreaker บวก grants กับ some ฟูเอเน spell จี suppression chance, which is an effect that reduces damage taken from spells. The skill also starts your energy shield recharge half the time you suppress 50% spells. โอเค Since trickster characters tend to have a high evasion rating, you will be evading some hits and recharging on others, meaning that your energy shield recharge stays active most of the time. โอ้ยน่าเล่นว่ะถ้าอย่างเงี้ย Spellbreaker also มันเหมือน further เป็นการ improves ยืน defenses by ยืนหน้า reducing the damage you take from suppressed spells while on full energy shield. อืม For those that want a different way to recover energy shield, the powerful Soul Drinker notable passive is no longer exclusive to forbidden jewels from the Uber-Searing Exarch and Eater of Worlds. อีกต่อไปอ๋อจะ Any มาเพิ่มใน trickster นี้แท can น now เนี่ย allocate this skill. อ๋อมาอยู่ในนี้แทนอ่า Polymath provides more bonus damage, life, mana, and energy shield on kill for each different type of mastery you have allocated. คิวออนไลน์เอิร์ธอ่าฮะอ๋อ Reinforces ใช่ the idea of a trickster being a jack of all trades, and will lead to interesting decisions when planning your passive tree, trying to fit in as many different types of masteries as possible. เดี๋ยวต้องมีบิวแปลกๆออกแน่นอน Overall, the new trickster is intended to be the Shadow's answer to the champion, but faster. He should be an exciting option for players who want to get a lot of evasion, energy shield, and recovery out of their Ascendancy class while still being able to melt enemies. Alongside ก็ไม่เก today's ม live ไม่ stream, we're มากนะ launching แต่มี two ผ new ลมาก series อ of ยู่ supporter ก็ได้ packs, ยิน the Knight and Rogue packs. ในรูป Each tier อัน contains นี้ the ของ pack's ของ full ใครแล้ว face value and points, plus several exclusive microtransactions. These packs are only available during the Calandra League and will leave the store forever in 3 months. เฮ้ย3 เดือนเองเหรอ Every microtransaction you are about to see is entirely cosmetic and does not affect your character's progression or power. The Knight Pack series contains 6 exclusive microtransactions, including the full Knightmaster armor set. เขาต้องการเงินที่ผมบอก The Aetheric Mana Flask releases a burst of mana upon activation, then draws in energy from the environment as your mana refills. อ่าฮะกดมานาว The Hoarder's Stash is a stash skin that can be used in your hideout. As you place items in the stash, they hover above it until you're finished, before being sucked into storage. เฮ้ยเท่ดีอ่ะ Directly duplicated by an ethereal copy of yourself. The Blood Scouring Cloak absorbs blood as you slay monsters. It tracks your kill streak and cleans itself off when the slaughter ends. อ๋อฮะ The Ring of the Victor causes a podium to rise up underneath you when you are standing still, elevating you above other players. คืออะไรเนี่ย One's a warrior spirit who will greet you, cheer you. อีกอันหนึง There's อ่ะ 6 exclusive microtransactions, Cool. including the raise your items for you, becoming more laden with bags and packs the more full your inventory gets. อ๋อหมาจะเพิ่มตามจำนวนของที่เก็บไปเฮ้ยอันนี้ The ดี Collector's ว่ะ Serpent เหมือน Shield ไอ้ตัว covers the อ้วน treasure อ่ะ you find. ไอ้ตัวอ้วนมัน Whenever you pick up an item, the serpent darts out to grab it. แค่ตัว300นี่ก็รู้สึกดีแล้วนะอันเนี้ยอันนี้นะ This is the 600 Rogue ได้ชื่อ Stalker นะ armor set. Your enemies. อ๋อมันจะเชือดเฮ้ยเลฟเหรอ เลฟเหรอเลฟ The corpse bloom footprints cause exotic plant growth in your wake. The 600 ก็ plants คุ้ม especially อ่า love corpses and will เฮ้ยของดีมากอ่ะดีกว่าลีกที่แล้วเยอะไอ้เหี้ย On the other hand, the Undertaker's amulet inters corpses for you, burying them and marking their location with gravestones. อ๋อ900อันนี้900ดีว่ะมันได้ชุด The ด้วย unstable explosives back attachment is not for the faint of heart. As your life gets lower and lower, it gets closer and closer มัน to จะใกล้ระเบิด exploding. ไปเลยนะ And when you die, your party members will certainly feel it. As I mentioned before, these packs are exclusive to the Calandra League and will leave the store in 3 months. They're available right now at pathofexile.com/purchase, and they directly fund the ongoing development of Path of Exile 2 นั่นไง and เป็น Path ทุ of น Exile 1 expansions like Lake of Calandra. เป็นทุนเลย
นึกแล้ว In addition, the supporter packs introduced with the Sentinel expansion are leaving the store forever in 1 week. Now's your last chance to purchase them, and we greatly appreciate your support. Speaking of things leaving the store, the Kerrix Vault Pass for Sentinel is only available for the next few days also, and will leave the store forever when the league ends. There's no penalty for purchasing the pass late in the league after you've wrapped up your map completion, so if you're pleased with where you got to in maps and Sentinel and want to lock in your unique skins, it's not too late to buy your pass. อ๋อไอพาร์ท Next up, we've got the Q&A with Ziggy D. Once that ends, we'll post the full patch notes for Lake of Legends, upcoming quality of life improvements, and an announcement for the League launch race event. On launch weekend, we'll be after launch. Twitch drops, and expect to release. Thanks for joining us. Begin the Q&A in a few moments. จบแล้วแต่เหมือนไม่ได้เกรินภาค2เท่าไหร่แต่เหมือนจะมีเอ็กคอนปะที่ผมเห็นนะในนี้ไม่มีเดี๋ยวในเฟซมีทวิตเตอร์มีไหมหรือเปล่าเหมือนจะประกาศเอ็กคอนเมนี่จะบอกเมนี่แมลงสาบเนี่ยแพทโน้ตที่เห็นแล้วก็ยูนิคที่แก้แล้วทำไมกูไปเห็นไอคอนขึ้นมาอันนี้อธิบายหมดนี่ใช่ก่อนจะประกาศงานประกาศไอคอนเลยนะครับผมที่นิวซีแลนด์ออกเลนWe need to know ภาคสายหรอไอ้ปะปีหน้านะจ๊ะแพทโน้ตคาลันดาชาเลนลิกซูมสัก50ทีนิวคอนเทนต์ฟิวเจอร์อันนี้ปกติอาชิมิซิตปกติครับเว้นในแก X คือตอบเรทเปลี่ยนปกติจะได้ DY ใช่ไหมเปลี่ยนมาใช้ 2x แทนเ e สโซออฟที่ก็รีบาลานซ์ยูนิตเยอะมากไม่กะบัตรแวบๆไม่ใช่เยอะมาก เกียร์ดานแล้วเฟซนี่คืออันที่แล้วแต่น่าจะเพิ่มมาอีกแล้วเลยไฟเรนเจอร์แอโร่บอร์ดเดี๋ยวค่อยมาอ่านให้ฟังนะครับผมต้องไปเก็บน้ำยางก่อนนะก็คลิปนี้ก็ลงไปทั้งงานไม่มีหน้าปกนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคลิปสรุปอาจจะเย็นๆก็ได้นะแต่ก็ไม่ได้สรุปอะไรมากผมมองว่าตัวหลีกมันไม่ได้มีขนาดนั้นนะแก้สิ่งที่ผมไม่มีคือกูเล่นเมลีนะมึงไม่มีอะไรกับเมลีเลย
ซีนมิกแท็บก็ยังเล่นได้ EA แฮดอันเดสเปลี่ยนเหรอไปว่ากันแบสซิ่งแบสซิ่งแกสไนเปอร์มาร์คเฮ้ยเปลี่ยนเป็น10 เรเดียนเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเยอะอยู่นะเนี่ยต้องดูบิลก่อนนะครับผมจังเกิลน็อตเขาไม่พูดถึงเลยนะจังเกิลน็อตเนี่ยแต่ว่าก็คือเพิ่มสปริตไม่ใช่เพิ่มคือแยกไอ้2ไอ้นั้น100มอลลามิดก็เพิ่มมาอีก50%ต้องไปดูยูนิคไอเทมนะครับผมว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไหมจะทำให้เพียงพอต่อทาวเวอร์ไหมยังไงก็ต้องเล่นทาวเวอร์ทัชไปแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่สามารถใช้กับไอ้นี่ได้ใช่ไหมใช้กับเฟิร์สอวอร์ได้อ๋อใช้ได้อยู่ดีอ๋อคือปัญหาเขาบอกว่ามันไม่ได้ออกแบบมาใช้กับเฟิร์สอวอร์เฟิร์สอวอร์มันจะไปลดเอ่อ attack speed ทำให้ตีช้าแต่การตีช้ามันต้องแลกมาด้วยดาเมจที่เชฟเทนมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะที่จริงพาดไฟเดอร์นี่ไม่แก้ตัวอื่นเลยนะจังเกิลน็อตเหมาะไหมที่จะเล่นเหมาะอยู่นะแต่ว่าดาเมจจะหาจากไหนวะคือการเล่นจังเกิลน็อตอะดาเมจก็หาได้แบบสเลเยอร์แต่แบบสเลเยอร์มันจะมีดาเมจดูดเลือดอยู่เหมือนกันนะเพิ่มดาเมจเมื่อขณะดูดเลือดนะและก็รีเจนของสเลเยอร์สูงกว่าแต่มันไม่สามารถยืนรีเจนได้นะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูจังเกิลน็อตก็น่าสนใจนะบิวบอลเชสเตอร์รอบนี้นะเพราะว่ายูนิคอาจจะเปลี่ยนแล้วมันอาจจะมียูนิคบางอย่างที่เอาไปเล่นกับจังเกิลน็อตแล้วมันตีให้ถึง30 สแต็กได้แบบนี้มันก็น่าจะสนใจนะเยอะแน่ๆก็เยอะ Hailing the Fat Effect Shock Return เป็นใช่ประเด็นคือหามานาจากไอ้นั่นไม่ได้แล้วต้องเอ็ดไอเทนอย่างเดียวเจนเบเกอร์ผมว่าเขาแก้ไม่หมดมอเทนเชลตรงนี้น่าจะดีขึ้นนะครับดีอันนี้ดีไอ้เหี้ยรีเฟกแทบจะไม่มีผลนี่จบไม่ได้แล้วนะรีเฟกน้อยสายรีเฟกก็มีอะไรเล่นบ้างนะลาดแชงอีเล็กแชงเดี๋ยวนะแสดงว่าลีกนี้จะอยู่จน2 3ปกติมัน3 ลีกประเด็นลีกหน้าอาจจะก็บอกไม่ได้แล้วเนี่ยลีกนี้จะอยู่เป็นลีกเดียวนะที่อยู่4 เดือนนะ
บอกไม่ได้เหมือนกันนะยาวอยู่นะความรู้สึกผมลองดู Reddit นะครับสุดท้ายแล้วอาจจะต้องค่อยอัพว่ะอืม EFT อ๋อนี่คือโดนลบไปตั้งนานแล้วเนี่ยที่จริงมันมีไอเทมนี้อยู่เหรอ Mirror คนไม่ได้ชอบอ่ะนะ ตลกว่าอันเนี้ยการแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่าเทียมเดี๋ยวมองสเตลซัมติงขโมยบางอย่างสิ New best friend มันหายากขึ้นอ่ะคือเจอบอสได้นะบอสอัลติเมตัมนะแต่ไม่สามารถหาของแบบอัลติเมตัมได้โอ้มีคนหลายคนนะในนี้ที่แบบหัวบันเจิดไอ้เหี้ยหัวบันเจิดมาก3.237อืมเท่าที่เห็นเขาไม่ได้ชอบขนาดนั้นเขาบอกว่ายูนิคยังเหมือนเดิมนะแค่แบบเพิ่มนิดหน่อยไม่ได้ต่างมากอืมแค่ปรับนิดหน่อยไม่ได้แบบดีมาก
อะไรเอีย เดี๋ยวนี้อีกออกดีวายอาจจะหายากขึ้นเยอะนะของจริงนะเนี่ยคนเล่นแหละแต่แบบผมรู้ว่าหลายๆคนก็เบื่อมันไอเดียมันไม่มีอ่ะอย่างที่ผมบอกสร้างมานั้นนะพอมึงต้องออกภาค2ก่อนอะไอเดียมึงถึงจะบันเจิดและมึงจะมีเงินถึงตอนนั้นไหมเพราะผมรู้โดยรู้เลยอะว่าเงินไม่ถึงหรอกเพราะว่าอะไรแรงจูงใจมันน้อยไปที่ครับผมนะก็ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะซิกเตอร์เล่นได้นะครับริชาร์ดนี่เขาแก้อีกรอบเลยผมไม่ได้อ่านเลยเฮดันเตอร์อาจจะแก้อีกรอบแล้วเนี่ยทำไมขึ้นลิฟต์มาอาจจะแก้อีกรอบแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอ๋อที่แก้อีกรอบมันไม่ใช่แก้เฮดันเตอร์เว้ยมันไปแก้นี่หว่ามอดอนิมิสิตที่มันมีอยู่แค่ไม่กี่อันอะเพราะว่ามันจะกินได้จากแร่มอดใช่ไหมแล้วมอดแร่มี3 ตัวไอ้เนี่ยว่ะเหมือนเดิมอะแต่มันช่วงต้นดีขึ้นคือผมรู้สึกว่าแอค 2ยังเหมือนเดิมความรู้สึกผมนะทางซ้ายและทำให้รู้สึกว่าคนเล่นใหม่ไม่กล้าเข้ามาแอค 1 แอค 2นะแล้วก็ฟาร์มเลเวลฟาร์มสกิลโง่ไปจนถึงท้ายเกมก็ไม่ได้อะไรไม่เหมือนลีกไม่เหมือนตอน3.13สกิลโง่ก็เล่นจนใกล้ๆจบได้อะแต่อันนี้มันกลับกลายเป็นว่าต้องหาบิวอะอืมถามว่าบาลานซ์ไหมบาลานซ์แต่ไม่สนุกบาลานซ์เลยนะบาลานซ์ชิบหายแต่ไม่สนุกไอ้โอเคนะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะผมมองว่าอย่าง50 ผมรู้สึกว่าที่ผมว่าก็คือการเอาของเก่าๆมากลับมาใส่และทำให้ผมอาจจะเจออะไรใหม่ๆคือผมไม่อยากอ่านโน้ตมันมากแล้วถ้าเจออะไรใหม่ๆในนั้นก็จะน่าสนใจโอเคเดี๋ยวอัปโหลดไว้นะครับผมนะก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมช่องโมโนวิดนะเดี๋ยวจะอัปโหลดตั้งไว้เป็นที่แบบเนี้ยง่ายๆนะครับโอเคเจอกัน